Szczyty konferencji. Temat moralności w tekstach spawaczy. Das Thema der Moral in den Texten von den Spawaczy. To przecież podstawa chyba każdego utworu. Ist wohl die Haltung aller Texte. Każdy z nich to walka z jakimś pseudosystemem pod główną modą. Jeder Text ist ein Kampf mit dem Pseudosystem und mit dem Pop-Scheiß und der Mode. Na głatach spawacza był zawsze o ten krok do przodu w krytyce teraźniejszości. Wir waren immer an der Spitze derjenigen, die die Gegenwart kritisiert haben. Dawne tematy są do tej pory aktualne. Und die alten Themen sind bis heute aktuell. Tytuły nie mają sensu, wiemy, o czym rozmawiamy. Titel hier anzuführen hat keinen Sinn. Wir wissen, wovon wir reden. Bo zawsze byli menele, narkomani, złodzieje. Weil es gab immer Penner, Diebe, Narkomani. Dealerzy, konfidenci. Dealer, Verräter. Kurwy, księża. Nutten, Priester. Złodzieje, narkomani i inne barwne postacie. Drogenabhängige, Penner und andere farbige Gestalten. Ale przecież wiemy, że dotarcie danego tekstu do słuchacza. Aber wir wissen, dass am besten so ein Text den Hörer anspricht. Zależy przede wszystkim od jego wrażliwości. Entsprechend seiner Sensibilität geschickt ist. A nie w jaki drętwy czas egzystencji trafimy. Und dass wir nicht in eine tote Zeit der Existenz treffen. A to, o czym wy piszecie, rapujecie, śpiewacie. Und davon, was ihr redet, was ihr rappt und was ihr singt. To wnikliwa i spostrzegawcza krytyka tego, co nas wkurwia. Das ist die eindeutige und strenge Kritik dessen, was uns aufregt. Czy były to czasy lat 90. czy obecne? Ob das die 90er Jahre waren oder die Gegenwart. Czy nazwiemy kolesia karkiem, czy dyskomułem, dresem? Ob wir einen Kollegen Disco-Trottel nennen oder Muskelmann? Czy puszczalską albo blacharą? Ob wir sie Nutte nennen oder Ochsenluder? Czy narkomanem, czy sprzedawcą marzeń? Oder Drogenabhängigen oder Verkäufer von Träumen? Czy biznesmenem, czy przepalaczem, oszustem? Oder Businessman oder Betrüger? Każdy czas ma swoich bohaterów. Jede Zeit hat ihre Helden. Lecz zmieniają się tylko ich przymiotniki. Aber es ändern sich nur die Epitheta. My to widzimy zawsze, zawsze z tego drwimy. Wir machen uns über das immer lustig. Nie utożsamiamy się z tym bagnem. Wir identifizieren uns nicht mit diesem Sumpf. Obojętnie jak to nazwiemy, które tysiąclecie, ile mamy lat. Egal wie wir das nennen, wie alt wir sind und welches Jahrhundert wir schreiben. Kręgosłup moralny dla wrażliwców jest zawsze taki sam. Das Rückgrat, das moralische Rückgrat für sensible Leute ist immer dasselbe. Kwestia, w którym etapie życia do niego trafi. Das kommt darauf an, in welcher Etappe des Lebens man darauf trifft. Ale z tym darem oceniania rzeczywistości zawsze powinien się prawidłowo znaleźć. Aber das Geschenk, die Gegenwart, die Wirklichkeit zu bewerten, muss man immer im richtigen Moment finden. Czy się narodzi teraz, czy za x lat, czy się zestarzejemy razem z naszymi poglądami? Ob man jetzt lebt, ob man später geboren wird, ob wir älter werden, zusammen mit unseren Überzeugungen. Współczesna wizja moralności w Europie nie istnieje. Eine gegenwärtige Vision der Moral in Europa existiert nicht. To tylko wytarte slogany ze starych podręczników. Das sind nur alte, abgegriffene Slogans aus den Lehrbüchern. Istnieje wizja polityki pieniądza. Es gibt eine Vision der Politik des Geldes. To jest Bóg współczesnej moralności. Das ist der Gott der gegenwärtigen Moral. Za którym wszystko się kryje. Twoja wolność. Und dahinter verbirgt sich alles. Deine Freiheit. Wyjebanie z chaty za nieuregulowanie rachunku. Dass du rausgeschmissen wirst aus der Wohnung, weil du die Miete nicht bezahlt hast. Śmierć twojej matki przez brak kasy za operację nowotworu. Dass deine Mutter nicht am Krebs operiert wird, weil du kein Geld dafür hast, die Operation zu bezahlen. Fajna dupa na wydywanie na weekend lub na tydzień. Eine feine Fotze, um sie zu ficken am Wochenende oder die Woche über. I chociażby nie wiem, jak się prężyli za swoją wizją zdrowej przyszłości. Und obwohl ich nicht weiß,
die sich ausdrücken mit ihrer Vision über eine gesunde Zukunft. Sie nas, kurwa, bezduszność. Es umgibt uns eine zu verflucht, trafik nochmal, Seelenlosigkeit. Władza pieniądza, układy. Regierung des Geldes, Beziehungen. Primitives człowieka zdobywcy. Der Primitiv, wir sind fertig. Okay. Die Primitivität des Menschen, der etwas erreichen will. Popęd rywalizacja i nerwactwa. Dziękuję. Der Trieb der Rywalisierung.